Komið í sæl, ég ætla að fjalla ábyrga ferðaþjónustu. Hvatningaverkefni sem festa miðstöðum samfélagsábyrgð og íslenski ferðaklasinn standa fyrir og til þess að kanna samfélagsábyrgð íslenskra ferðaþjónustu fyrirtækja og hvetja þau áfram. Nú, markmið með verkefninu að stuðla því að Ísland geti orðið sjálfbær áfangastaður ferðamanna í framtíðinni. Að styðja við sem flest fyrirtæki sem vilja taka upp ábyrga starfshætti og rauninni hvetja sem flest fyrirtæki til að taka þátt. Nú, nálgunin rauninni svo að setja fram yfirlýsingu sem að fyrirtækin hvöttir að skrifa undir sjálfbærni og samfélagsábyrgð og fylgjaði síðan eftir með fræðslu til þess að hjálpa fyrirtækjum að setja sér mælanleg markmið aðgerðið sem tengjast sjálfbærni. Við fórum á stað með þetta hvatningaverkefni núna 10. janúar 2017, fengum frábær viðbrögð, alls hafa yfir 310 fyrirtæki skrifað undir yfirlýsingu ábyrga ferðaþjónustu. Nú ætla að útskýra fyrir ykkur hvernig þetta virkar og hvaða væntingar við höfum til verkefnisins. Nú, það þetta þannig þegar við fjöllum samfélagsábyrgð og sjálfbærni í ferðaþjónustunni að það eru ýmsar áskoranir. Eins og fram hefur komið í umræðunni samfélagin undanfarið að þá fjölgun ferðamanna mikil og þar af leiðir að álagið á innri strúktúr samfélagsins á náttúruna og á íbúana verður meira. Þetta á við hvort sem að ræða fyrirtæki sem að flytja fólk til landsins eða flytja fólk á milli staða í flugvélum eða bílum eða bátum á gistiheimili eða aðila sem bjóð upp á gistingu eða afþreyinga fyrirtæki eða ferða þjónustu aðila sem bjóð upp á ferða þjónustu í formi afþreyingar fyrir ferðamenn. Nú, þannig að það í rauninni í allri virðiskeðju ferðaþjónustuna sem að áskoranar sem tengjast sjálfbærni vakna. Og eitt af því sem við viljum gera að koma auga á þessar áskoranir. Hvar það sem að skróin kreppir og hvað getum við gert til þess að koma í veg fyrir að áhrif ferðaþjónustuna verði neikvæð á samfélagið. Nú, yfirlýsingin sem að fyrirtækin 310 hafa skrifað undir rauninni mjög einföld en hún það einfalt að skrifa undir en það þetta kannski aðeins meira mál að framfylgja þeim loforðum sem maður skrifa undir. En loforðin fjögur. Það í fyrsta lagi að heita því að koma fram að ganga náttúruna af virðingu. Í öðru lagi að koma fram við gestina af háttvísi og tryggja öryggi þeirra, þar að segja ferðamennina sjálfa. Og í þriðja lagi að virða réttindi starfsfólks til launa og annarra þátta sem tengist vinnusambandinu. Og í fjórða lagi að fyrirtækin hafi jákvæð áhrif á nærsamfélagið, á þau samfélög þar sem að ferðaþjónustan á sér stað. Hvort sem það í Reykjavík eða höfuðborgarsvæðinu eða á litlu stöðunum út á landi þar sem að miklu máli skiptir að samskipti þeirra aðila sem að koma með farþegana þangað og íbúan á svæðinu séu góð. Nú, fyrirtækin sem sagt skrifa undir þessa fjóra þætti náttúruna, ferðamennina sjálfa og öryggjara, starfsmennina og réttindi þeirra og nærsamfélagið og þau heita því með yfirskriftinni að setja sér mælanleg markmið og það að hafa jákvæð áhrif á þessum þáttum og birta niðurstöðuna reglulega. Nú, þessu síðan fylgt eftir með fræðsludagskrá þar sem að fyrirtækjunum boðið að fræðast öryggismál, mannauðsmál, umhverfismál og svo það hvernig fyrirtæki getur haft áhrif á samfélagið. Þau fá líka þjálfun í markmiðasetningu og framsetningu á aðgerðum, aðgerða áætlunum til þess að auka líkurnar á því. Nú, það sem að við síðan vonast til þess að gera að þetta verði hagnýtt aðferðafræði fyrir íslensk ferðaþjónustufyrirtæki og reyndar höfum við væntingar það að þar sem þetta nýsköpunarverkefni
að þetta muni geta haft áhrif í öðrum löndum líka. Að væntingarnar eru þær að við getum lært af hvort öðru, þar sem fyrirtækin fara af stað og koma af stað leiðum, frumlegum leiðum til þess að hérna, hafa jákvæð áhrif og segja öðrum frá því þannig að fleiri geti lært. Dæmi eru til dæmis náttúru verndina, eru þegar fyrirtæki setja sér skýra umhverfisstefnu, setja sér stefnu um það hvaða áhrif þau ætla að hafa, hversu mikið losun á gróðurhúsalofttegundum til dæmis, hversu mikið mengun, hversu mikið rusl ætlu að hérna, reyna að minka í okkar starfsemi, hvernig getum við breytt okkar verkla til þess að hérna, við séum ekki að menga eins mikið. Örlagi er það réttindi starfsfólks. Eru allir starfsmenn til þess með ráningarsamning? Eru við að tryggja það að vinnutími sé virtur og laun sé með samkvæmt samningum og önnur réttindi sem starfsmenn hafa. Og í þriðja lagi er það þá öryggi gesta. Mjög mikilvægur þáttur er öryggismálin. Það að ferðaþjónustu fyrirtækin séu með öryggisáætlanir og tryggi það að bæði gestir og starfsmenn fái rétta þjálfun til að bregðast við að uppkoma óhöpp. Og svo í fjórða lagi er það þátturinn að hafa jákvæð áhrif á samfélagið. Það er býsna flókið samspil, en það getur til dæmis bara verið þeirri einföldu mynd að fyrirtæki borgi skatta og fari að reglum sem að settar eru. En það getur líka falið í sér að fyrirtæki taki þátt í að þróa ákveðina þætti í samfélaginu. Taki þátt í að byggja upp innviðina, taki þátt í að styðja við samfélagin sem að þar sem að gestirnir eru að koma. Í litlu bæjarfélagi út á landi, þar sem margir gestir koma til þess að skoða náttúruna, hvernig hægt að tryggja það að íbúarnir á svæðinu njóti þess líka þannig að þeir verði velviljaðir í garð gestana. Getum við hjálpað þeim að búa til gönguleiðir, getum við hjálpað þeim að búa til andrúmsloftar sem að er bæði spennandi að koma og er líka jákvæð upplifun fyrir heimamenn. Nú, þetta er sem sagt hugmyndin. Það er að vera með hvatningarverkefni sem tengist ferðaþjónustu á Íslandi og sjálfbærni og samfélagsábyrgð. Á frumkvæði fyrirtækjanna sjálfra að þau, og við finnum áhugan, að þau vilja taka þátt í því að hafa jákvæð áhrif á samfélagið. Við erum rétt að byrja, við sjáum fjölmargar spurningar, akademískar spurningar sem vakna þarna, hvað má gera, hvernig má hafa áhrifin. Þannig að við trúum því að þetta verkefni, ábyrg ferðaþjónusta, muni geta haft mjög mikil áhrif og jákvæð áhrif á íslenska ferðaþjónustu. Takk fyrir.